Tæ heini por, na ka liang ka yong nga kam u President Rangbah yong ka East Jaintia National Council, u wa man leh u General Secretary yong ka Jaintia Coordination Committee for Reservation Policy, kawa man ka wi na ki chatri yong ki seiñ bhalang kiwa kynthup nadooh ka EJNC, JSU, JSM, JYF, kamjooh ki Synjuk Waheh Chnong Ri Jaintia, ki Synjuk Waheh Chnong Jowai, khut wer i ya phi ki nongchong chnong yong ka East Jaintia Hills District, wow ya mih phi cha ka jingyakhih ka sit-in demonstration kawa da khut da ka JCCRP heini ha Khliehriat mynstep ka 31 tarik. Kam ka dak wow pynbor ya ka sorkar hi, lane kam ka dak wow pynyoo cha ka sorkar wa i kam ki nongchong chnong yong ka East Jaintia Hills District leh, sñiaw iwa ka por da toh ko wow review noh ya kani ka reservation policy kawa da rim hadooh kattæ kattæ. Nga sñiaw wa toh kani ka issue da man ko ka issue kawa ktah ha man la ki longyung longsem yong ki nongchong chnong, ymtoh du yong ka East Jaintia hynrei yong ka Khasi Jaintia hi waroh kawi. Katwa kamtæ, nga khut wer o ya phi ki nongchong chnong yong ka East Jaintia, nadooh ki manbei ki manpa, ki khynnah student, ki khon samla yong kani ka chnong ka thaiñ kiwa dang em katæ ka jingsñiawkhia neibynta ka mynried ka pateiñ kawa daw wan. Yoo iwa toh kani ka policy noh chiliang ko hadooh kattæ kattæ ya i ki Khasi Jaintia. Katwa kamtæ, i sñiaw iwa toh ka por da biang bha ko ya kani ka sorkar wa toh u review noh ko ya kani ka reservation policy katkum ka jingbun pait yong kani ka jylla ka yong i. Tæ nga hi kam u President yong ka EJNC cha chisien, khut wer o ya phi ki nongchong chnong yong ka East Jaintia, wow ya mih ryntih phi mynstep heitai ha mot yong u Kiang Nangbah hajan DC office, yow pynyoo i cha ka sorkar hi wa i kam ki nongchong chnong yong ka East Jaintia leh da thrang i hadooh kattæ kattæ wow review ya kani ka reservation policy. Heijooh i por leh kani hi ka jingyakhih man ko kam ka jingkyrchan lane kam ka jinge mynsiem ya u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, u nongyalam yong ka VPP, u wa da chong chah thngan kattu 6 7 sngi heitai hapoh Additional Secretariat, wow dawa na ka sorkar wa toh u review ya kani ka reservation policy. Khublei chibun.